Program u hi pung 2 lang le hung kipan ding ahi. Program kipat kah a koi tabang program a min chung lou, houlim nom, sei nom nei hung khom ho lah a hi um kha uva ahile, tu la isah sung uva hi, la isah chai chai phat le idin doh jing uva, ahoulim nom nom in ihoulim jing thei u ahi ti chu la hetsah hin tin, program a hung lut lut teng le, hiche program a hung kigol dungjui jai hung kitol jing ding ahin, hijeh chun program a phat mun chang lou, ahoulim nom aum kha ahile, la isah sung uva hi la ahung kichai chai teng le idin doh uva phat man jing thei u ahi ti chu kaga hetsah ahi. Masapen in tuni Pathen in phat pha teiho eipeh uva, thina, lilhonna nikho hijongle tunia adam lai chengin kivil thei a i um u hi Pathen kathangvah in. Tunia hi MLA pa, jinga khu Guwahati conclave a che ding ahi jeh chun thingnoi mi ho toh meeting tusun a hi nei ding ahi jeh uva chun ama hung thei pon. U Lal in pung 9 minute 55 vel a chun in hetsah in. Ale MLA pa ka phone ahile, SoO group ho toh Guwahati a conclave na ding toh kisai, chuban le thil dang dang ho jong kihou meeting poimo tah um jeh chun nang gachen eitin, kei eihin sol in. Chulai bereaved family te, nu le pa te ahin, MLA pa hung thei lou jeh hi neina hetthempi diuvin kahung tauvin. Lhamonna thu jong kasei them hih in. Ipi hile, ponkhuna hin nei kating, anchang bag ni toh ngailut vetsahna a, hiche kanpi chu, kei bol thei sun hung hi ding ahitai. Jong chomcha hung ding kating. Tuni nikho hi thi nikho, lunghem nikho, lhiso nikho hijongle, Pathen in phat pha damna eipeh uva, u le nao kivilto thei a i um jal uvin masapen pen in Pathen thangvahna kahin pe in. Khurjang Area Easter Prayer Team nute ho jong hin kangailutna ho hi kaphongdoh nom uvin. Imacha kasei thei pouvin, kabol thei pouvin. Insung jong kithopina jou jong kanei pouvin, hijongle tunin ipau ipu hi kangailu uvin. Inneipi jong kangailu uvin, kahomtho uvin. Imacha lhamonna thu jong kasei jou pouve. Hijongle tuni nikho a kaga seidoh nom pen tah chu, inneinu hin chate ho ahiuvin. Tuni nikho a hi Pathen jal a ikilhep diuvin kahin tem masapen nom in. Ipi hijongle tahsa a ingaito tengle lungthim tamtah a pohnatna ding hi aumin. Hijeh chun inneinu jong Pathen in damna pen tin, insunga lungmonna le lhamonna Pathen in lamkai jing hen lang. Tua patna jong inneinu jong, tua sanga napanlahna ho le nalunggel potthona ho le nanatoh patthona ho a jong nasatah a pan nalah jing in jong, area nute ho hin kahin tem uvin, imacha nanga dingin jong kithopi jouna jong kanei pouve. Hijeh chun nute hon kangailutna jal uvin tuni nikho in jong, area nute in pon khat kahin sil, kahin khu nom uvin, hijeh chun, hiche insung hi Pathen in phatthei boh jing hen lang, mipa umlouna insung hijongle, insunga mipa hung pang jing hen lang, inneinu jong ahin, chate jong ahin, Pathen in phatthei boh jing tauhen ti chu nute hon kataona nom pen tah u ahin. Hijeh chun Treasurer nu hung in tin, pon chu hin khu hon ing ting, keiho phat hichan chu hitante. Upi hoi lang kasa gamnu. Upi hoi lang kasa gamnu. Pakai kin a dinga hung khom ho jouse, masapen in nachung cheh uva Pakai jal in jana salam kahin peuvin ahi. Tuni kimanchahna diu chomlam tah in hin phongdoh inge kati. Nakehsah Pu Mangkhopao Haokip lungdamsa vuilemna amun Gothol ama in mun aphat chu yem hung hi in, aphat chat chu hung lhing tan, anikho tarik 12 November tarik, kum 2025 hintin, kin thempu Pastor Ngamboi Haokip, Pastor KBC, Gamli number 24. Kin gunto phat homto ding, Deacon Seidin Mission Chairman, eima kitai, phat pat taona eineipeh diu, Huam Vachapa Letso akitin, ama hi tucha langa apan jeh in, boi jeh in, phat pat taona eineipeh diuvin, Evangelist Jinlun, ama in phat pat taona eineipeh diu hintin, chujou tengle houlimna aban ban in hung chal intin, amasapen a dinga hi, pute phat hung hintin, aban le houbung te phat hintin, aban le VA ho phat hintin, aban le Youth Club ho hintin, aban le Gambih ho phat hintin, aban le insung mite, hiche chu houlimna aban bana ina chal lhah diu hintin, houlimna ho jouse kichai tengle, kin thempu pa in aphat ahin la a, in muna kona lhahdohna le vuilemna kin chan ding ama in ahin la ding hitan, ahinkho thusim ho hi hin sim tapong katin, kuama chu imu soh kei diu hintin, tuni a chomcha ikimanchahna diu le hiche kin ibolna diuva iphat ho jouseu Pathen henga kivopsahna eineipeh diuvin Evangelist Jinlun ama phat napeu hite. Kahinnau le kadamnau hingjing Pathen, nalungsetna nangailutna neichan uvin tunin chulai insunga ka-it tah u, kapu, kapau, kum neidalhau jongle, asopi, insung mi ho, sung mi ho, houbung mi ho, chule jet le vei a hung kalsong sopi le Pakai, ama ngailutna a program ho kamat thei diuvin, hitobang Pakai, lunghem, lungdon, puldon a hingle, kidelto thei a, phat tia program ho mang thei a kam diuvin, kakipah na min kathangvah uvin ahi. Hingjing Pathen, kapu kapau chunga hi kalungset uvin, kangailu uvin, ahivangin bolthei seithei achunga hin adang kanei tapouve. Hijeh chun tua hi Pakai, ama lhahdohna kin, ngailutna thu hihen lang, homthona hihen lang, hijongle achunga houlim ding pute, pate ho, houbung mite ho, chukit le nalhachapu hung kimanchahna dinga ijakai a Pakai program te ho hi nangma mitvet le mipi vet dinga jong kilom tah le hoitah a kaman lhah theina diuvin, nangin program hi mang jouse nalhagao va hin pe dingin nakoma kathum in kataovin ahi. Mi mina Pakai lhahsamna um thei ahi. Ahiloule kamakho va boi thei thil um thei ahi. Hiti ho jouse imacha umlou hel a, Pakai program ho kitih khat a kachaina diuvin, ijakai Pakai nangma napan le alolhing in anom e tia Pakai nakoma panpi ngai a, nakithopi ngai a, nangma puihui ngai a kataona ho leisanpi dingin, hijeh a hi keiho pen program Pakai nakhut a kilhang thei, nakhut a kivopsa, ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Phat vana chal utin, seima vang uvin houlimna amasapen a dingin pute phat napeu hitin, ama pute phatna hi, amaho pute hung houlim jou teng jongle, ijemtia nupote lang ahoulim nom uma jong in kilah pai ngal diuvin kihetsah uvin, tuin pute ho jou, pute ho phat vang dingin phat napeu hite. Thini jeh kati poi, masa in phat pha loupi tah imusah pau Pathen chu loupina chang hen lang. Tuni hi pute phat hi alo ding, ahi ding chat chu kahi lou vangin, tuni pute phatna ding ding hi Reverend Janghem ahilou va le tun ka panga um in, Ngamlhun te khu hi ding ahi. Amaho hi Kol gam lang, Moreh gam a kona ahung diu jong chu ahithei pon, gamboi jeh in, chule ama jeng jong ana bei tan. Chule neokhat kaga seidoh nom hi, Gothol insunga dinga jong hi tunia hichea I u pau, u mang pau, lungman ne ding kitaute. Sakel khai ding mong mong hi, Livenjang Hemte hi. Gothol insunga dinga hem ho hi sa oh kina. Alhum pen jong ahiu hi. Tuni hin ama chu hung thei talou hijongle, abana hin Songdoh a um Thongkholun hi ding ahi. Ama hi, gal jeh chun Shillong gam a aum tai. Chuteng le tuhin hilang mun jong hung pha thei talou a aum le, Hemtinlen ahin ngansi in Hemtinlen chu, houlim chu them kisa lou dan ahi ta. Hia chu, tunia hi Hemtinlen le Livenjang Hem jong chun kei koma sating ahin thah thotho ahi a le, tunin nang koipa nei poi, nang ka upa u, nang hung houlim e ti le, tunia hi pute chungchang a hung kal, hung houlim ahin. Eiho eimite hi ithi teng le, pute phatna, pute dindoh lou le, anem nung pen in akigel ji in na. Chuteng le, mun khat na jong chun thi kavuina ahin, pute phatna hin pute aum hi. Kei jong chu a minister a kapan vang chun kalungthim anom hi. Kikhena kadoh le, ama hi aneo lai a hi apa le apu hi kinana, kithi khen jeng dan u tabang aum in. Ahin tunin chu kasei lona chu, ase lama hilouvin na. Tunin U Mangpau jong hi, kimimo jongle pute, alung chunga ding thei ding tampi kaum e ti kaphongdoh in na. Chuteng le tuni phat jenga jong hin isei ma bang, pate ho, pute ho hin, sei le kilom hin ama kum 73, kum 60 lhing nailou pute khat in, houlim ding ti chu aha aha hi chu. Ili jong kibah thim a, ground a football kapeh hon, na, kakiu changa kakichip hon, ti le hin kilom ahi chu. Tunia hi, en hiche jong chu kisei thei lou ding, alhum lam akihi tah jeh a chu. Hijongle tunia hin, teso ham kitho le, tute ho lah a hin, kani nu mongcha te ho lah a hin, aphapoi ti ding hi kahepon ahi. Numei jong pasal jong na. Mi toh kakina a, mi toh kakiphun ti hi aum behseh pon. Ahinla U Jampu vang chu, Housei in kung fu themkhat ahil le chomkhat chu kiphaosah thim in na. Kibou chu ahi. Tun Pastor Housei khu ECA pa khu na. Ama khun Laipham langa chu hapta khat kung fu ahil dan ahi. Thingphung peh dan ho na. Koma kilih lhah dan ho ahil le, U Jampu chu chomcha chu hung phao chu. Molvai a gegen an voh kha in ti chu kahe in. Achu kani chu hung in in a, kanu toh chun aga sucham hon e ti chu kahe in. Adang se vang hi tuni hin numei ho jong, chapang kahin hi hoilai chan hijongle, he pu hoiya nache ding ham tile, kidam hut hut jeng a chu na. Hijeh chun hitabang hin tuni hin kani chate ho hi, abonchauva hi, aphapoi ti ding kahepon. Ahin tunia, eidalha pau, U Mangpau hi, phabehseh a le phatlou kit ahi mai. Themkhat hi ana khoh le kati thim ahin tunia jong hi na. Ana kiphaosah thim ana khoh hen lang. Ahilou le khatvei hi, akham avai in tena khunga pat ahung tou le, tunia pupa hin sei ding ichan gei a tam ding tam na. Phabehseh a sei ding umlou ahi. U Mangpau hi na. Khomipi ho jong, kei gel mama nagel diu katahsan ahi. Hijongle tuni hin, Pathen in damna eipeuvin, chuteng le ama jong, tuni hin, hiti hin mite mu ding bangin iti ha khat in ga um thim ta jongle, Pathen in cha le nao, chuteng le hepu ati ding jong tampi tah agonpeh in, kipa um mama jengin, chuteng le tuni hin, ama chungchang a hin kasei ma bangin, masang lai a chun, kani dam lai a chun, ima hi hijongle, hing le kom ho hi akom hat in, akholai leng hat in, tulai hin ama hi, ana ngon toh, mi banga pao thei, pao nom lou jeh hin akisong lal in na. Pi le pute ho kom jong hi, ahi ding bangin avil ji pon. Hijongle hiche chu aphamoi tah kasei hi dih lou. Tuni hin, tute aphat lou teng le pute ho jong kijahcha ahi in. Seima bang kani chate hi apha soh kei in. U Mangpau jong hi hoilai chan hijongle, nuina a pat a nuina a jo ahi. Ama tabang lungthim pu ding hi tamlou ding ahi. Hijeh chun, tunin jong, isei ma bangin. Pu Janghem ham khat chun, ding thei henlang, houlim henlang hile, ama kiu hilouvin kani thusim ho jong abona ahin seidoh ding ahin. Hijongle tuni in kasei tan, chapang lam a kihi jeh in akihepon, ahinla tuni hin, kakipana lenpen tah khat chu, houin kai le natoh hi ama a dinga duty lenpen tah ahi. Mi chung thu gasei a gakisaboi jong ahipon na. Khat le khat kitomona dinga kam keh a gavah le ahipoi. Hiche jal in Pathen kathangvah na ahi. Tuni a thi hi kei jong kalung a-oi in ahi. Amavang, mi chunga kisalal, mi setna dinga panla mihem hi tamtah um ahi chu. A insunga natong lou beh in jong mi insunga natoh thei chu. Hiti ho lah a hi, U Mangpau ana kikum louva. Chuteng le Pathen hou ama dinga kihou va. Chuteng le houin kaina ahi ding bep ma, houin kikai a na kitoh chu. Hiche chu ama dinga thilpha keu hilouvin, kakipana lenpen tah khat ahin. Hichule, tahsa hinkho ahin kaven tuni chan geiyin, achenkhompi ho vang chu itoh vah vang kahepon. Hijongle, ama adam sunga ahinkho mandan hi ivetna le, vetton tah thei ahi nahi. Ajeh chu ipi jeh inem tia le, Pathen lunglhai louna dinga hinkho man ding hi aman akichat ahi. Anina insah inlhang toh kitomo ding jong hi akichat ahi na. Athumna a chun, mi chunga thilse a gakisalal lou mi khat ahi jeh in na. Hiche hi kapahchan ahi. Tulai in mihem tamtah abol thei ho sanga, ama thi hi kalungmonpi joh ahi. Hijeh chun tuni in, kani beini chun, phat jong kachang pon hijongle tuni hin, hiche kom muna, pute kin a kahung dindoh thei jeh in jong, phat pha eipeuva Hatchungnung Pathen kathangvah kit in. Chutile, chuteng le tuna minister dingpa Ngamboi jong hi, Pastor Ngamboi jong hi, kakipah in, ajeh chu, kasanga tah joh hijongle, katute vuilim thei dinga minister a pan hi, kakipapi in. Chuteng le ama jong hi, phat jong ape jou thei in, ahithei le, jinei chanei ding jong ana gelpi hih uvin lang na. Gollhang hinkho hin thil jouse ajo ahi ne. Kei vang tah salam kabol bol ding kakimu mu nom a jong. Ya, ka-ochah na hi ne, ka-ochah kiti kit le la, chonset toh kilou kit na. Ahi chu ahin kakipah in, hijongle tuni hin, katupau, kitang katin, Mangpau, lung chunga hin, pute in akham in sakeng kakhai uvin. Tahsa lam chonna custom in jong ama hi vui thei ahitai ti kaphongdoh nahi. Chule anina lhagao lam a jong kalungmonpi in na. Tuni hin pute thalhenga keima kahung dingin, chuteng le ama hi aphat cha ivui thei u ahitai, chuteng le akina dinga i custom jong kabol chai tauve ti hi, mipi anga kahin phondoh hin tin, isei ma bangin, tamtah seinom jongle, ama thusim a sei ding kahepon, khatvei chu ana vo thikai hem hung henlang, gothol, koi in ham khat chu ana jep sei le tuna hi tamtah kasei ding ahi. Katupau aphat hi, pute a dinga kambinna hi ti taute na. Ase lama hilouvin na, hijongle tuni in chomcha kahoulimna chan chu hin tin, seikhel umna nei ngaidam uvin lang, seikhah na suna, thuneipan bonchauva ding phatthei eiboh piu hen lang, tuni in katupau Mangpau chu vui thei ahitai ti hi kahin phondoh e, kakipah e, chan chu tante. Pute langa kona houlimna na chai tauvin, aban na chal u hitin, houbung te phat na peu hite. Tuni nikho, lungjin, lunghem nikho hijongle, thina kin dola kin gon ho hi, houbung kin gon ahi jin. Amun houbung mite ho jouse, jengse hilouva, sah le lhanga, u le nao, pi le pu, houbung mite hon neihung uppiuva, la neihung sahkhompiuva, program neihung jaopi jiuvin, houbung langa konin jong, ahung ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, houbung mi a kona ahinkho tamtah ana pea, chuteng le lunggel tamtah ana pea, Pu tahsa lam dola kei a dinga jong kapupa ahin, Pu Mangpau, ama bei nikho hin, houbung minin chomcha kahung houlim nomin, ama hi tese hon khang kiti le, keihon kaneh phat tapouvin, pute pate thudol ahin, ama hi gollui khang nahi ta jongle, ama hi houdan thenga, janeina, kengneina, holy marriage ana mu lhon ahin. Hijeh chun tu khangin mi tamtah um ta jongle, hiche khanga dinga chu kivang tah hiding ahin. Hiche chu houbunga dinga jong, houbung member khat ahilou ahile mipa khat in hitobang jineina ana nei hi masang laipia dinga chu thil loupi tah khat ahin, tuni adalhah ni nikho hijongle avelin eigeldoh sah uvin. Hijeh chun ama hinkho thusim ahin, tua pupa in ana sei tan, phachom thimpi khat chu ana kihaimil jongle, keiho hung khanglutna pat na hi themkhat chu ana kihen, lamkai ikai a chu vang chun ana pang pon, hijongle thilse tah jong ana bol pon, mi chunga thilpha hiche abol doh e ti jong chu ana kihe pon, chutengle thilse jong hiche atong doh e, abol doh e, atu acha chunga, aji acha chunga ti jong chu ana he pon. Mipha ahin, tu le cha ngailu ahin, tuni hin keima personality in kisei hen lang le, kei jong hilai insunga hi tubul kahin, tunin kapupa neidalhah ahi. Malam hinkho ding kagel a hile, atan kasa in, kahomtho mama jengin, sei ding jong kahepon, ipi hijongle, tuni nikhoa, ama adam laiyin, thusei them le sa them chu ana hipon, hijongle, thu asei them lou jeh chun aseidoh chasun hi nuina, ahiloule kipanan ana kilan. Kum khat chu golnop Christmas a hin akibolin, la ana san, nagache nam nangma Jesu henga ti la ho, guitar atum a, ngaitah a ana sai. Hiche chu aja jousen Naga cheng cheng tia ana het u ahin. Hiti ho, chutengle thil tamtah ana bol in, Christmas a dinga mi patna jan khat hi, a insung a hi kache uva, mi kapah uva ahile, ama hi bilei lah a, alu hi ana sulut in atolang hi ana doh in. Hitiang chu ana kisel in, hia chu atu tia chate jouse hi, hitia houna jong chu eikinei ji. Hijeh chun thil tamtah ana boldoh hijongle, melchih thei phabep pi hi ana boldoh in, chutengle tu le cha chunga thilse ana bol lou, houbung kiloikhomna dinga jong thilse ana bol lou ahi ti chu, neocha gaseidoh nomin, tunin houbung kiloikhomna kivaihomna noiya member khat in eidalhah u ahi, houbung mite ho jouse kalunghemnau thu, deacon khat hina in ama chunga kahin koijin, chutengle Pathen in insung mite lhamonna, lungmonna, atute achate chunga koihen ti jong chu kataonau hihen lang. Tunin ama insung mite dingin bolpeh thei imacha thil dang dang chu kinei pon, nute hon jong hitichun kongtomna ho abol uvin, chutengle adang dang jong, houbung in jong tu thei chan, phal thei chan chu property hihen lang ijakai hijongle chuchu mi jousen abol in, tunin mi lah a gahet thei dingin, department le general le department in sum le pai neocha cha kithokhom in, insung mite lhithina, maithina ti ding ham, chomcha hijongle, neh le don na kibol thei uva hijongle, tia hi, thil dang dang nei le gou ho jouse sanga sum le pai a hi, dangka 10,000 kahin pe nom uvin, hijeh chun katohkhompi deacon board ho tamtah chu um pontin, hijongle aum um nomnau mun cheh a hung ding uvin lang, mun jouse jong kilem ahilou jeh chun keiman hin pedoh ing kating, hiche chu houbung mina insung mite lhithina le, chutengle Pathen in insung mite lungmon lhamonna apeh theina dinga kataonau sun chu hintin, tunin Pu Pastor chunga jong kakipah in, kin le dong loupi tah eibolpeh ding jiuvin, Pastor Pu chunga jong kipa thu kahin seiyin, chutengle u le nao ho jousen jong, hitobang kin gon, houbung kin gon te hon nei hung umpi jiuvin, nangho jouse chunga in kipa thu kahin seiyin, insung mite ala thei ding dol khat in, hiche hung la uvin lang, houbung mina kapan thei nau dol tah chu hiche bou hi ahitai. Hijeh chun hiche hung sanpeh u le chun kipa um inte. Houbung phat kichai jin, aban macha lou hitin, tuin VA ho phat ana pe u hite. Ka o jong hoi pon, buhsi ka vei jin. Hijongle, thei dan dan a, houlimna chomcha inei diu ahin. Tuni nikho hi, mihem program gon hilou, Pathen program gon hilai insunga hung lhun tah jeh in, tuni in jet le vei a nute pate ho ahin, chule haosa upa ahin, mipite hon hilai program a, inneipa program thiopna kin a nahung kalson thei jiuvin achung cheh uva kipa thu kasei jin. Chuban le, mihem program gon hile, tunia hi khosunga hi chang kikhen ding, chang kivo ding ahin. In ni in chang avo ding ahin. Hiche chu hitalouvin, Pathen program ahung lhun tah jeh in tunin, tusun hun a hin hilai insunga, ana lhilunna imang tauvin. Hijongle hiti ho jouse, program te ho, iman nau sung uva chai thei ding le, ahilou pan thei a um thei tah jeh uvin, i Pa Pathen thangvahna kape kit in ahi. Chule, tunia minister pa jong hi, pastor pa jong hi um hem lom kahepon, ahile ahung boi phat in tu jingkah hin kei hin umchan kave in hospital a poh ding ti hi kalunggel ahin, hegin toh kakihon in, poh dinga chu kagon lai tah u ahin, akipaman tapon, phamo le jengin. Ajeh chu, thi le hin chu Pathen khut a um ahin, mihem khut a um lou ahin, hijongle mihem lunggelna kingai, kinepna khat ahilou ahile, mihem lunglhaina ding chu hospital mun beh kilhun henlang hile ti hi ilunggel ahi. Ahinla hospital jong lhung man talouvin, ipeisan tauvin, hiche chun sei ding kahe tapon. Tunin kagel ahile, khosunga dinga jong member khat bei ahitan, chule member khat a khosung mi kim ahitan. Hijeh chun tahsa dol a ngaito vang le chun, lunghem, lunglen um lheh in ahi. Chule, hiche tuna beipa, Heveipa hi ken Heveipa kati ahi. Keiho hi kakum u kibang ahi. Mangthang ahin, ama ahin, kei kahin. Keiho hi lhakhat lhani sunga peng kahiuvin. Hijeh a kamin vang kikou lou. Chate min a kikou kahiuvin. Hijeh a gol khat na hi hung seitu, hung seilin tu kahiuvin. Keldal hijongle, khosunga hita chu ana kiloikhom kana hipeh uvin. Hin, ama hi mi thunung chu ana hi in. Mangthang le kei hi mi lungkhoh kana hi hon in. Ama hi kahet khel lou le, aji acha chunga vang kahepon, loi le gol lah hin. Koima toh kina lou, koima toh kihouse lou, koima toh kiphoh lou. Hiti ho chu mihem chu ana hi. Ahinle ama hi 1970 kum hin, jinei ding, aloinu ding, Chinning, Gangput kho chanu, tohna nei tauvin te so ho. Hichun apuia kacheu le, jan hin, tun Lamboi pa, Thong lam pa ahin, Puia, Pu Hemlen ahiuvin, Pu Hemjim ahiuva achiu, kapa jong ajao ahi. Ahile ju akham phat u chun, ham hoi lou ahin tho kha tauvin. Ahile, Pu Hemthang le Pu Hemlen khun, Uphut kho, nachanu man chu tamtah nadei jongle kapeh be ding nahiuve, tia khu ahin sei u ham, ahung kin tauvin, keiho, Pa Routhei te na kagih u ahitai, kalup u ahitai. Akidel tauvin, jingkah le, ajan jan in thou jo kit uvin. Laipham kan le jut kit uvin, laipham a. loi kang khat kakai kit in. Akeng ding jou thum kikai ahi in. Loinu ding le hi. Hichun merit ahin mu in, keiho gol lah dinga merit mu masapen jong ahi in. Hichun ama hi keiho khang a dinga, keiho chunga ho chu thil chu mai tan, keiho khang a dinga chun merit mu masapen ahi. Adang ho vang hi dan theng a jinei jong kaum pouvin, hita chu jan theng a jinei ngen chen kahi tauve keiho hi. Hiti in, heveipa hi, ken jong, amin jong kakou pon, aman jong, abang le Hillun iti ji. Adeh deh in pa min, chate min a kakou ji ahi in, ken kagel khoh in. Chule kasei nom kit khat na chu. Hiche heveipa hi keipa min pu hi, Mangpao hi. Limkhomang, Mangkhopao ahi in, kani chate, kani cha ahi kit. Pasal lah tah pen ahi jeh chun, tua kapa in, Laipham gam kiti, gam neh neo khat khu, ana hol nau ahi. Hia chu amaho 60 kum a chu, 61 a chu amaho hi Laipham a ana kichon pai tauve. Ana kichon uvin chun kho ana sat uvin, nomtah hinkho hi ana man u ahi. Ahinla, gal atol jeh in 1993 na gal ji, volunteer ho in, hung kiman chen uvin ahi, tua kichen khom ahi. Akichen khom vangin, agam na ho, golte ho khu, Laipham. Imacha, thingkang khat jong, song khat jong, bijang khat jong kin la. Ka te so na ko chu jana ni ka hi, kin ka bol le hin, ka ja ka ba. Suti pi lo va. Agam ka nu ta ma en. Lo a hop nom la hop ding. A kihou nom la kihou ding. Kumi te na thuma jong le kei to ma kumi ma ko ma kisum sa. Ya kin jong ha. Nei cha kani cha jong hin. Chule gol khat jong kahi hon in. Chule na ka ma ke. Chule cha ka. Nung ja chung. Hiche lai insung a hin. Doibong GM a ana pang. Ahivang a chu khangthah hung chi phat chun kei kahai din ama lo. Sung tucha a kaman kit na. Ahile tucha kaman kit uva ahile. Tuhin chate khang hung kit tan ahile. Chate hin. Kachate ho, Manggin ahin. Mangkholen ahin, Mangkholal ahin. Achan uva kichenpi soh kei kit u le. Kei insunga tucha vang chun ama insunga hin kei vang katucha tapon. Kachate u chu tucha hi soh kei kit tape. Hia hi akhang akhang a ta kihe tu le le. Kijong tu kiji chun chan gei chu ana kium in ahi. Hin tun jong insung kaven kahile. Ahelou tamtah um diu katahsan in. Khanggui khat hi mang, khanggui khat hi. Beidan um tan, kagel jin phamo kasa lheh in ahi. Hichun insung mite jong Pathen kigel uvin. Mabana jong, gamla ho chungchang hen lang, ipi jongle. Pu Jamlim ana kihol, abana atupa, kapa in, Limang in atupa holna, gam ho chu atupa bei kit tan ahi. Hiche jouse jong hi phatecha in insung miten nana het diu angai e. Hichun mabana ipi ti dem ti chu nung le nao khat na min, kei khat na min. I kihouto u angai e ti kaseidoh nom in ahi. Agam chu kei nahipoi, kadeichat nahipoi. Thil umdan kasei poi. Ahi chu generation khang ni kichai tan, mabana ding kivet nai la chopna ding pa hi, hiche pa hi, semtup angai e ti hi kaseidoh nom in ahi. Hichun tuni hin, khomite ho jong chang kivol e ti hi ilunggel hiding ahin, hijong thina toh tah jeh uvin, khonu khopa jong hitabanga thina chunga ibonchauva, iumkhom uva, iupkhom jeh uvin, khomite ho jouse chunga jong kipa thu kaseijin, kingailutna inei uve ti hi kamu in, nachung uva kipa thu avel in kasei ahi. Hichun tuni hin ipi jongle, seiding tampi kahepouvin, VA hon khong katouvin, phan kalaipeh uvin, chule phan ho themthem, khosunga property um ho hi, hitabang kapanna u ahin, hichun tuni hin, VA hon ka-it uvin, kangaina uvin, ajeh chu, dammo a, hapta khat ham, lha khat ham, lha ni ham katheipoi, nakonga chatmo a, Kijen jen hile chun thil chom hiding ahi. Hetman lou hi tuin kal kei jong kaboi in. Sang kahamu toh, soma khat kate toh. Athah ding kahol le kasuva touva katho. Ahile Kamboi tuten chang ro ding chun sungsu ngai kit in. Sachoh kache kit. Ahina sungsu kache le katou man pon. Tuni nu in he phung tou tin, tou hi nge hilang noi lang aboi kati kalai su le. Hiti chun ana boi pai tan ahile. Hicheng gei a chu hetman lou koman hinkho kimang tan. Insung miten jong hitabang a dammo veise, nikhat nini dammo a hile vang chun themmo kichan thei u ahi. Khomi chunga jong, haosa upa chunga jong themmo kichan thei, idon nom pou nati mai thei u ahi. Ahile tuin kal chu agana ganga hetman lou thilsoh ahi jeh chun themmo koimacha kichan lou diuvin jong insung mite ho temna kanei in ahi. Hijeh chun ipi jongle, tuna khosung mite toh, khojin khobei u le nao ho toh, chule pastor pan phatecha avuina kin asem a, phatah a ivui lhah uva ahile, hichu eiho dinga aphapen ahi ti hi ikilah diuvin insung mite ho temna kanei jin. Hijeh chun Hovi hon jong kangailut nau vetsah in, pon kahin hinkho ding katiuvin, hichu keiho phat hin tin, kino changa kasei ahi. Hijeh chun ala dan them uvin lang, apipi a neo khat kasei thu ahi e. Hijeh chun tuin VA member ho hung uvin lang, pon chun chai uvin lang, isopi pau ihaosa chanpiu. Deden ama hi haosa ahin, VA sunga kilalut hijongle haosa gam nei ahi. Haosapu ahin, aban le, VA member ama thasanga chu, anaopa Helun, VA member kilalut kit ahi, hijeh chun, tuin VA member ho hung uvin lang, pon chai uvin lang, pon hun anei ute. VA member ho. Keiho pachan tante. Bye. Phat ban cha loi tin, VA ho phat chai tan, aban a hin, Gambih ho phat na peu hite. Tuni, gel phat lou hel, kin chat phat lou hel a, na insung muna, i pau, nang pau, leiset tahsa, hinkho, ana bei, ahin. Tulai phat a phat tapon. I ngai lai lai, ahilou le, i it lai lai, i homtho lai lai chengin, ei dalhah hi. Insung mite, ahilou le, houbung mite, khosung mite dingin pohnat aum jin. Masang laiyin mi athi amang aumpoi tina chu ahipon. Tulai khangin, mi angol kisa a, lampi a, adung avai a um a, athi amang dinga jong, i deilou jong mi tampi um thou va, ahivanga, koima thilou. Insunga, i ngai tah, i it tah, i nu ahilou le i pa, i chate, ngai lai chengin, ei dalhah u hi. Insung mite, chuteng le tohkhompi, Gambih pate, ahilou le houbung mite ho chengin i punauvin. Ahin, ima i bol thei aumpon. I pauvin, leiset tahsa kum 73 lhingset, leiset kholjinna ahin mana. Tunia pat a hi, Pa Pathen koma kicholdo dinga, ana che masa ahitai ti hi, insung mite hon heu hitin, houbung mite ho jousen jong heu hitin. Nikhat niteng le Pakai anga ama hi, kei jong kache teng le, eina lamto a pangin tin, eina receive ding ahi, ti hi, eihon jong ama banga, hinkho nomtah a, thengtah a i man uva, kisutah a hinkho i man uva, ama nung i jui diu hi, tunia i kitem nom nau hin tin, Gambih sunga pate, aban banin, iche jeng jung jeng uvin ti um thei lheh uvin, ahivangin akibol thei ima aumpon. Tunin jong ipa uvin eidalhah nau sunga hin, kum sunga tohkhompi ahilou ahile, phat seh a pate hina kiloikhomna sunga tohkhompi khat ahi jeh in, keiho pate ho jousen jong gambih sunga kangailu uvin, kahomtho uvin, ka-it uvin, ahivangin keiho it vangin khamthei ahitapon. Pathen in ateppeh le nikho le phat lhing ahi toh kilhonin, ngailut umtah ipau, inneipan eidalhah nau jeh in, igambih sung uva pate ho jousen jong ka-it nau le kahomtho nau, chuteng le kangai nau kaphongdoh uve ti hi tuni gambih pate lamkai khat hina tola, hichan chu houlimna kaga nei hintin, Pathen in insung mite ho jouse phattheina pen tin, lungmong lhamong in hinkho mang uvin tin, khonung hinkho a dingin Pathen in mapui jing tauvin te ti hi achaina kasei hintin, gambih pate hon ima bolpeh thei jong kanei pouvin, assembly a kakilon nau dungjuiyin, gambih sunga itohkhompiu pate ho hi, athi amang mol le mama ahile, ngailut vetsahna in ama vailhahna, chuteng le insung mite panpina in envelope khat hi ana pe jiu hite ti kilolna kaneisau ahi toh kilhonin, keiman lamkai khat in adol in, gam mite ho jouse pate minin hiche envelope khat hi hin pe inge kating, keima phat hichan chu hung hitante. Ala thei pen, insung mite ho khat in hung lahpeh leu chun phante. Chan chu hitante kei phat. Phat ban nachal kit u hitin, tua houlimna nache jom u hitin, tua houlimna phat eineipeh diuvin, insung mite phat napeu hite. Amasan, thi ni man ni hijongle, minu mipa, chule pute pite, nabonchauvin ngailutna salam kahin bol e. Tuni hin ka ute ana um hen lang hile, ka ute in hiche insung mite phat hi hin lu hen lang hin le le, kipa um ding ahin. Hitijongle mun chom chom a kicheng ahitah jeh in, keima chapang pen hijongle, kapate u lhah a thakhat kahi jeh u chun, keiman chomcha insung thu kasei nom in. Kapate hi pasal nga ana hiuvin, kapute in, Gutholte in, kanuteu hi, kanu len ahin, keinu ahin. Tute tin gambeh khat ana peuvin. Chuin kapun jong aseiyin, tuchan geiyin, keiho gatiu le, alaiphomte minin eikoipeh nalai uve, hichu kagel a hile, achesa kapute ho, chule aumtalou kapate ho, aumtalou kanute ho kageldoh in, chan gei ham khat lungmon louna le lhasetna kanei in. Ahijongle, hichu chu thil chom ahitan, ka u in, kapa len chapa, ka u in, apute lhaso lou hela, apute nungnung ana jui a, apute chopchopna ana chom a, apute gigina ana gih a, apute atou le tou a, adin le ding a, anu u ana jui thei hi. Ichan gei ham khat, chapang pen hijongleng, kapute chunga seijou lou kipana kanei e ti hi kaphonlhah ahin tin, ka insung u hi adang ho ga kiti hen lang hile, nu le pa, chule gol le pai tampi hethem lou. Ahinla, pute Gutholte vang hin ka insung u tulai thusei le X-ray na hetsoh kei. Ka ngol lou jong ahen, ka chih lou jong ahe uvin. Chule, mi nung ka dalphah lou jong ahe. Nei le gou jong, iman nei jou kahi pouvin, tamtah jong kanei pouvin. Ahijongle, ka u te ho loi, tua, ka nao te ho, ka thola, u pen te ho hi. Ka pu te hi, ache che na uva jui uva. Aum um na uva um uva, ageh geh na uva geh. Ichan gei ham khat hi ken, ka kithopin. kakipana lentah uvin ahi. Tuni hin ka upau hi ani damna lai hen lang, ani umna lai hen lang hile, kalungthim a hin thil tampi kagel in, hepute in, hepute in, mithomte in, ahilouleh mun chom a um ho hepute ho in eilungset nau hi alen in, eingailut nau hi, eihouthon ho hi sumil jong ahipoi ti hi, veikhat beh hi seitho ding ham, nehtho ding ham, ahilouleh gel ding ham, geltoh ding ham ti hi, kihoulim le ti hi veikhat jong chu, houte khat toh kana kihoulim. Hiti chun, ahinla mun chom chom a kihoutoh theilou a kim jeh hin, tuchan gei hin katoh diu, katoh bang kha in, tampi kabol khel uve, kabol thei hih uve ti hi, pute koma tunia kasei nom hin tin. Ka upa hi ihesoh kei uvin, kapute jong he, mi jousen jong hen tin. Gollhang a pat a mi toh kina behseh louvin kamu in, jinei, chanei, tunei ahi jouvin jong mi toh kina behseh dingin kamu poi. Ahinla ani chengse a kikop a kihilou jeh chun mihem chun sungkhel, seikhel, bolkhel vang chu kinei tei ahi ti hi, um tei inte ti hi kagingcha in. Hiche chu ani um khah tah a, hiche chu ani hi khah tah jongle pute in, napute u neilungsetna jeh uvin, alhan chunga han neipeh uva, vuilimna neipeh uva, khosung neipeh uva, phatecha a, kilom tah a, genthei louhel le lhaset louhel a neikoipeh u hi kakipana sangpen tah in kahin phong in ahi. Tuni hin minu mipa nungah gollhang kah kiti le, khangdong hon tunia kathusei hi nahet them lou ding kagingcha in. Ajeh chu tua kasei banga chu kaputeu hin keiu hi iti eilungset u ham ti ho hi kaphut ji nei le, kathomte insung mi hi, kanuteu hi mi ni, mi thum vel ana um kha hi. Hichea hi kaputeu in eipai theilou, einodoh theilou, eivetda theilou ahi ti hi kalungthim a um jing nalai in. Hijeh chun tunin jong khosung kave in, khosunga jouva kapun sei ma bang chun chang ding jong um maithei, at ding jong um maithei. Aboi lai tah ahi jeh chun, natoh ding ho, natham ding ho, nachena ding ho, nabol ding ho jouseu chu hiche insunga nabol tauvin, hiche insunga boina um jeh in neilhahpi uvin, neiumpi uve ti hi kakipana insung mite dinga ding pen hin tin. Mi lhasamte kahiuvin, mi lunglhaina kabol jou pouvin, mi thanopna kabol jou pouvin, nei le gou hihen lang, tha le jung hihen lang, themna le chihna hijongle, mi lungdelte kahi jeh uvin, hiche jouse jong kana bol khah u, kana bol khel u tampi um ding chu. Tuni hin ka upau, ka u chunga hin, ute, khosung mite koma neilungset nau ho, neikhotona ho hi kahinkho le ihinkho uvin, neilungset den uvin lang, neipom den uvin lang, neiup jing uvin lang, neilhamon jing uvin ti hi chomcha kasei nom in tin, seinom tampi um jongle, tampi seilouvin, insung mi hina jal a, tunia chomcha ka u chunga kahung houlimna chu seikhel u seival um le, Pathen min in kingaidam ung, kakipah e. Phat ban chal u hitin, houlimna ho aban ban a hung chal u toh kilhon in, houlimna phat hichan chun hung kichai jin tin. Tuin kin thempupa phat ana peu hitin, aman lhahdohna le vuilimna kin chan geiya dinga aman phat ahin lah ding hintin, Pathen hatna song pumin, hiche kin hin la dingin Pastor pu phat ana peu hite. Tuni nikho lhakisa Pu Mangkhopa Haokip kum lhingsetna Pathen in hinkho phatthei apoh a, tuni aleiset hinkho achai ni inluma lhahdoh thei dinga Pathen in chanvo chanpha apeh jeh in Pathen ithangvah uvin ahi. Gal lai tulai a hi thil in le lou mantam dan, hinkho mantam dan tamtah kisei jongle, inluma kilhahdoh a hinkho lhinga chate ho in minu mipa vui hi phattheibohna lah a lenpen khat in jong kagel in, tuni hin hiche insung jong hi Pathen phattheiboh ichang uve ti hi phondoh thei jeh in Pathen ithangvah uvin ahi. Tuhin Christian hinkho iman vang uva hin inun ikhan ho hi vetna hile, dah gin khahna lou, houin kot kihon khahna lou abang jeng tan. Minu mipa in chate avui a, ahen ho in, alhasam ho in ahat ho ajan a, ahat ho a dinga pan alah pang jeng tan tuni hin hiche insung a hin lhaset le muisetna hijongle kum lhingsetna, kum 73 lhingsetna Pathen in insunga mipa phatthei apoh a, tuni a kin ibol ho hi loupi kasa lheh jengin Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Bible hi hinkho sot, Bible a hi hinkho sot kiti hi Pathen phattheibohna ahi atin. Ephesi bung 6 chang 1 ivetna hile, Pathen dinga phattheibohna hi chate a dinga hinkho sotna hi nu le pa jabol ahi atin. Ajouvin Reverend pu in insunga apupa in ahin seina ama hi mipha ahi atin. Hinkho sot ho hi aloi apai ho in lungkim louna jat chom chom nei jongle, achunga anu le pa alunglhai e ti ho hi mu thei jin aumin, tuni in legacy vetton thei hin koi a hiche Pu Mangkhopa jal in Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Nangho chu nisan anu ngat nau ahin, khon asah lou tu hin, keiho mai langa tou sese hin, nisan akhon akah kah hi peh vel vul jeng ahin, akho khah khah na hin min ham jong kiging mo ji hung namdoh leu ji ahin. Ipi hijongle, Pu Mangkhopa ngailutna jal in, tuni in haosapu ahin, houbung lamkai ho in, minu mipa te ho ahiuvin, sah le langa nu le pa te dol, pi le pu te dol ho, gamla le nai a hung kalkhom jouse, kin thempu hina in nabonchauvin kajana kahin pen. Sei ding dol, lim ding dol, kipa thu dol tamtah hin sei tauvin, kin thenga ana lut ngal u hitiuvin. Ipu ipa in thi le man ati jong hi tulai jin khangthah ho in tamtah a gel thei dingin kagel in. Nailam cha chun, YouTube page khat a kaven ahile, mi khat pa hi amangin athi in, ajinu le achate hon school kaina ding ahepon. In bahara apehdoh, apeh jou lou jeh chun adal mang uvin, palanga chun go le dap daithoh in genthei tah in aum uvin, hiche chun mipa ahung khangdoh in, hiche a kona chun, tuhin thil lang hitobang ho chu nato diu ahi, ati jeh hin life insurance khat ajui jin. Hiche life insurance ajuina a chun, ajui a kona iham tia thina man anei a, achate a dinga ajui ho chu ape ding mipa chu aum lou teng ahile, aneopen a sei dinga tu le tua LIC jong hin mipa khat in acha le aji te a dinga hi life insurance ajuipeh a, ajui kal nikhat nini jouva chu thina bang, mulimna bang anei ahi jongle, life insurance te in akum lhing kum 20 katheipoi, 15 katheipoi, hiche ajuina ding lhungchan chu ajuipeh ding mipa aum lou phat na chu life insurance te chun ajuipeh ahin. Hiche ho jong chu aumin, anina hin health insurance ti ding ham. Kum khat na hi annually a hi maybe kum 10000, 25 ti ho tobang ho hi jui kiti ho jong hi aumin, kei jong chun kajui deh pon. Eiho hin ahile insurance ho ijui uva, iman lou uva ahile ivou jang u na chu, kitapmo lou uva kimang le pha ding kiti ho akipuna ahin. Ahin dammo a ngaichatna man ding umlou sanga chu ijui a sum man ding um a dammo lou chu tong jo nalai ahin. Ihem tia tulai in insurance tamtah, health insurance ho aumin, hicheho hin dammo hahsatna aum ahi jongle, government hospital a dinga chu dangka crore 1 gei, lakh 100 gei a kijen theina dinga health insurance ho jong chu a policy um ahin. Hiche chu kum khat na dinga chu 10,000, ahilouleh 7,000 ti ho tabang chu ijui a, hitabang chan gei a chu accessible hi ahin. Hicheho chu akum akichai teng ahi jongle asum chu kichai ding chu ahitan, ahivanga chu inei a manlou sanga chu, inei louva man ding ingaichat sanga chu, inei a imanlou jong chu man tamjo ahin. Thinglhang langa doctor a, spay doctor ho kache in, minu mipa ho damlou kijen ding na kache uvin ahile, nupi ho chun doctor in lou ahin tanpeh ti chu kipah u chu. Kei vang lou themcha khat in pe, kihung nga ti chu na. Adam ho sanga damlou ho kiocha khat jong chu ana um jin. Ipi hilou tuni hin Genesis lekhabu ivet na hile, Genesis bung 3 a mihem a hin thina aumin, Revelation Thulhun Thah lekhabu achaina bung 21 chang 4 a ivet na hile, Jesu Christa a thina aumlou thu akimun ahi. Tunin leiset a thina manna tamtah um jongle itahsan u Jesu Christa jal a hi tunia ilhiu ho jouse jong hi Pakaiyin ama kom ilhun tengle eitheh hulpeh diu ahi ti hi Pathen thu a imuvin, Pathen ithangvah uvin ahi. Nailam cha chun naote khat in phone eihin bol in, He o, vangam a hi kana um ding ham? Kasopi, kanu kapa vangam a alut alut lou, iti kapohnat thei ding ham vangam kalhun tengle ti ahi. Vangam ilhun a isopi vangam a alut alut lou, ipohnat thei lou uva ahile, iji ichate ho hulai ache jongle khoh lou hi chu me, ti ho argument ahin bol in. Hijongle Bible hi ivet teng ahile, Pathen angsung igei chan gei in jong leiset a kikimlou ho hin vangam a jong hin kana aumin ahi. Ipi dinga hibang mun nom a kaji hung lou hia? Ipi dinga hibang mun nom a kacha hung lou hia? Kapa hung lou hia? Kanu um lou ham ti hi Pathen angsunga jong hi kah le lhisona ho jong hi ana umin ahi. Hijongle hiche kah le lhisona ho jouse chu Pakaiyin ama angsunga um ho chu atonsotna kap dingin adeipon, alhiu atheh hulpeh ti hi imuvin Pathen ithangvah uvin ahi. Hijeh chun tonsot hinkho a dinga hi, hiche leiset damsunga dinga mihem ten ibol thei pen uva Pakai kom ibel diu ti hi tuni sun phatna phat chomcha iga kitilkhou nom nau hintin, Pathen thu mun khat mun ni in simin kating, gollhang hon, hilai lhacha hon, ajou tengle kong suhtup sa a, poh ding sa dema hung kigong dingin Pakai minin temna kahin nei ahi. Bible chang mun ni hin simin kati, Hebrai bung 9 chang 27 a Pathen thu hitin aseijin ahi. Chule mihemte dinga khatvei thi a, chujoule thutanna um ding chu gotsa ahi. First Thessalonica bung 4 chang 13 a pat in, Sopite ho, kinepna bei midang ho banga lungkhama na um louna dingun, eimumilte ho thudol helouva na um dingu kanompoi. Jesu athin athoudoh kit tai ti hi itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a imumilte ho jong chu ama toh thakhat na ahin pui ding ahi ti iheuve. Hiche jeh a chu Pakai thu a kona hiche thu hi kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai hung geija ahing nalai chengse hi eimusa ho sanga itin ama jongle masa jo lou ding ahiuve. Ajeh chu Pakai chu ama tah o toh vantil pipui ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithoa vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a thi ho chengse thoudoh ding ahiuve. Chule eiho ahing nalai amo chengse, chutoh vanlaijola Pakai lamto a meikonga toltouva i um dingu ahi. Chule chutia chu eimatih chana Pakai toh i umkhom jing dingu ahi. Hiche jeh chun hiti thu hin nangho khat le khat kilhamon touvin. Pathen in athu isimnau ibonchauva dingin phatthei eiboh peh u hen lang. Bible a hi thina aum tah jeh hin ibonchauva thina itoh soh kei diu ahi. Tunia ipau, ipu uvin jong leiset hinkho kum lhingsetna amana, tunin akom avela achate, atute, a insung mite ho tou ding mi tamtah Pathen in cha le nao phatthei aboh in Pathen ithangvah uvin ahi. Mihemte hi ihin u hi khatvei tengle ithi diu ahin, thina itoh lou uva ahile tonsot hinkho lam ijot thei lou diu ahin, tonsot hinkho nei theina dinga chu thina jong ngaicha ahi. Hijeh hin midang ho chun, Pathen helou ho chun athi teng uva ahile, thil ijakai hi kichai mang kei a agel jiu ahin, eiho vang hi thokitna kinemte ahi jeh uva chu ikinepnau hi Pakai toh ikimuto diu ahi. Tunia ideitah, ingeitah u mipa, insunga mipa, Ama um talou, eiho sanga masa jo ahin, ama jong hi khatvei teng le ikimuto diu ti hi Pathen thu a kona kinepna imu ahi. Chujongle athi ho seh ahipon, ahing nalai ho jong ahin, Pakaiyin ihung pui teng uva ahile, adih ding dandan solchah Paul in certain ahi dandan hi, eiho ahing nalai hi athi ho sanga imasat jo lou diu ahi, ati ahile, athi ho jouse mitphet kah louva, athi nau muna kona hung thoudoh uvin tin, chujou teng le ahing nalai ho hi hitia chu vanvova kikhel a puitou a um ding ahi. Hijeh hin sopite ho, thina kiti hi i insunga jong hung lhung ding, i hinkhouva jong hung lhung ding. Ahin tunia ochat umtah, en umtah, kithang-at umtah hi, kakisa Pu Mangkhopao hi kum 73 a aleiset hinkho kichai ahi. Khangdong tamtah anu apan avuijin, aboujang anan, alai anan, tuni hin, tunia thi phalna ahipon, Pu Mangkhopao hi achate ho, amoute ho, insung mite hon akoma, achate hon pan alah ahi. Tunin mipha ahi, pachat umtah ahi ti jong hi iseidoh nom uvin ahi. Tuni kin gon kitup tah a chelhah theina dingin, hilai muna Pu Head Deacon le atohkhompi Board of Deacon hon program ahin ijakai pan ahin lauvin, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin seijin ahi. Hiti hijeh chun tuni in sopite ho, thina hi eiho dinga aum jing jeng ahin, Hebrai bung 9 chang 17 vetna ahile, mihem ten khatvei ithi diu, thutan masanga idin diu ahi ti hi Hebrai bung 9 chang 17 in asei banga hi tunia hi ipauvin angailun a insung mite dalha a, Pathen thutep hi asuhbulhitna, Pathen in achunga asuhbulhitpi a, thina akhel a, Pathen anga thutepna, Pathen anga thutanna muna dinga tonsot hinkho mun ana jot ahitah jeh hin, mihing le mithi umkhom thei ding ahitah lou jeh ahi tunia hi ipau hi lhan lama, hitia chu leivui chu leivui soh dinga ina putoh diu ahitan ahi. Hiti jeh chun tunin vailhahna taona iman masang uvin, lhacha ho, gollhang hon akong hin sutup uvin lang, hichea chu insung mite hon limlahna, melchih dinga limlah inei nom uva hijongle, limlah ho hin bol utin, thil ijakai isei teng uva ahile, taona iman uva, lhan lam ina jot diu ahi. Vachoi la khat ana sao tin, hiche sah sung uva chu gollhang hon kong sutup intin, insung mite a kona hi chanute le ajite hon Pa Pu Mangkhopao vailhahna inkong khosai ti ho abol uvin, tunia hung kalsong ho jousen, mipi ho jousen, inkong suhkhom cheh dinga insung mite a kona temna le taona ahi. Masa ding kating, aban le hiche thilong hi che intin, aban le insung mite ho le ibonchauva lhan lama iche diu ahi. Tuni tarik 12 November kum 2025 ahin, deium tah, komtho um tah, Pu Mangkhopao, a insung le houbung mite ho, gambih mite ho dalha a, Pa koma che masa ahitah jeh hin, hilai insunga vailhun vaikun ana bol jongle, tuni nikho a hi, hilai muna kona hi vaikun a hung kivai le talou dingin, Pakai lhacha keima Pastor Lhunkungam Haokip in, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin lhahdohna kanei tan ahi. Pathen henga taona nei u hite. Pakai lungset them Pathen, Pakai tuni nikho hin, hiche insunga het man louhelin Pakai, kijen man louhelin, dammo man louhelin, kapau kapu uvin eidalhah nau chunga kalung u ahemin, hijeng jongle mithi le mihing umkhom thei lou ding ahitah jeh hin, lhan lam jona kal kahin son diu ahin. Tuni a vaikun dohna hi insung mite a dinga lhaset lainat um ding ahi, Pakai hijongle tuni in na thutep peh lou hing jing Pathen, eiumpi diuva nakitepna Lhagao Theng chun hiche insung in nangman hin sung dimset dingin nangma khut a kahin lhan in ahi. Tuni nikho hin Pakai hiche insunga kona hi kahung kitoldoh uva, hanlam kahin jot nauva jong boina imacha umlou a kinte ho kituh tah a kachelhah theina diuvin napanpina ngaijin kahung taovin ahi. Adalhah nung tenga hijongle Pakai Pathen in hiche insung hi umpin lang, khonung tengle thil gin ahin, thil nam ahin, jat chom chom Satan Diabol natohna ho, hiche insung mite a lungmonna ho sumangpi thei, lahpi thei Satan Diabol natohna ho jat chom chom a konin Pakai, nangma in chom khen dingin hiche insung hi nangma khut phat noiya kahin lhan in ahi. Pakai Pathen, tuni nikho a hanlam kahin jotna diuva napanpina kithopina ngaicha kataona te ho phatthei neibohpeh diuvin Pakai Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Hanmun chana, boina umlou hela, eipuihoi uva Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Golhang hon kitup tah a, kinte ho toh thei dinga, lhan eihin sempeh uva, athah le jong hin sem ho jouse, Pakai Pathen in phatthei naboh uhen. Bible chang mun khat mun ni hin sim inge kati. John bung 11 chang 25 na hin Pathen thun hitin asei jin ahi. Jesun amanu jah a le hinna kahi. Keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. Pathen thangvah in umhen. Thokit nikho tengle Pakai Jesu Christan ahin kaithou ding ahi ti iheuvin ahi. Tunia ipau, ipu hi gangchal a na a, gangchal a bei ahi jeh hin, tuni chan a hi ilungthim a jong kitahsan theilou, eilam le iginchat nau jong chu anei thei behseh nailou ding ahin, hijongle Pathen thilgon ichung uva lhung ahitah jeh hin, Bible in hitin asei jin ahi. Leiset a kiloidoh nahi jeh a, leiset a nakile kit kah a, namai a ulsalong a an neh nakihol a, naneh ding ahi. Ijeh inem itile, nangma leivui bou nahin, leivui nale soh kit ding ahije, atin ahi. Hijeh a hi, mihemte ho jouse hin, ichehnau, ithipnau, iletnau, ilalnau, hicheho jouse hi, sum le pai ahin, ijakai hi, ikipohdoh diu imacha umpon, leivui a kisem ihi jeh uva, leivui a ikile kit diu hi, Pathen thutep um ahi. Hijeh chun solchah Paul in hiti hin asei jin ahi. Chutobang ma chu athin, mun mong theilouva kikaithou ahi. Manmo a kitu ahin, loupi a kikaithou ahi. Tahsa bou a kitu ahin, lhagao bou a kikaithou ahi. Tahsa bou aum ahile lhagao bou jong aumin ahi. Veuvin, keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Ibonchauva ineh imut mel lou dingu ahi. Ahinla sumkon gin nunung pen a chu heikat sunga mitphat kal louva ibonchauva ikikhel soh kei dingu ahi. Mun mang theilouva kaithouva um ding. Chule eiho ikikhel dingu ahi. Ijeh inem itile hiche mun mang thei hin mun mang theilou chu akivon a, thithei in thitheilou chu akivon ding ahi. Chutia chu mun mang thei jin mun mang theilou chu akivon a, Thithei jin thithei lou chu akivon teng tah chule, Jonah in thina chu avel lhum tai tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina, najona hoi ham? Vo thina, namiden ahoi ham? Thina miden na chu chonset ahi. Chonset thaneina chu dan thupeh ahi. Ahinla i Pakai u Jesu Christa vanga jona eipeh uva chu Pathen vahchoi jin umhen. Pathen in athu isimdoh ho jouseu tuni in adalhah deh in insung mite a dingin Pathen in lhamonna, lungmonna eipe tauhen. Eiho hi kinepna neite ihi jeh uva chu, tuni nikho jong hi kap jong leu hen, ipau toh, ipu toh, isopipau toh ikimuto diu ahi ti hi Bible a kijihsa, umsa ahi jeh ahi. Insung mite hon Pathen thun hitin aseije tia ikilhep diuvin jong temna kahin neijin ahi. Mithi le mihing umkhom thei talou ding ahitah jeh hin, tunin ipau, ipu, isopipau, ideitah ho hi, chujongle agamlha um ho jousen ama ivailhah nauvin, kikhot jeh lamcheh ana umkhom ahiuve. Lei chibai bol thei jousen, lei chibai ana bol dingin, kahin ahi. Takisa, Pu Mangkhopao. Ama hi, lungmang thei a kitu, thei a kitu ahi. Thokit nikho le Pakai Christan ahin kaithou dinga inganseu ahitai. Hijeh chun thokit nikho a Pakai Christan ahin kaithou dingin, Pakai lhacha keima Pastor Lhunkhongam Haokip in, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, kabutan ahi. Pathen henga taona nei u hite. Van le leiset sema, keiho jouse eisem uva, athisan le alonga eilhat uva, kinepna eikoipeh uva, vana kachenna diu mun eisempeh uva, hiche van mun sem loupi tah te ho kalhun theina diuva, hiche leiset thi kal galdon a hinkho kaneinau tunin, O Pakai, kasopipau, kapau, kapu, Mangkhopao vin, aleiset hinkho ahin cheijin, atonsot hinkho lam ahin jon tan. Hitobanga nathutep te ho hi apelpon, hinkho a thina aume ti hi nahin nathu a neisei pei bang uvin. Tunin Pakai, kapau, kapu chunga nangman nakoi tah jeh in, Hallelujah tin namin kathangvah uvin ahi. Leivui a kisem bou kahiuvin, leivui a kisem kahiu nangman nasumil pon. Leivui a kakile kit diu jong nangma thutep a um ahitah jeh hin. Tuhin hiche tahsa leivui a kisem hi, leivui toh chohel dinga hilai mun a hin kahin koidoh tauvin. Achat dinga, atong dima, athang dima, gollhang hatlai ho lungset tah in nangman phatthei hin boh dingin nahenga kahung tauvin ahi. Katoh kajo kaseuvin, nalungset neilhonpi diu ngaicha in, Pakai Jesu minin kahung tauvin ahi. Amen. Phat te ho kana thum uva, na panpina kana ngeh jing lai uva. Pakai nangman na phatna jal a, nangman ka ngehna te ho, ka thum te ho nei sanpeh uva. Vannoi boina le hahsatna chi chom chom te toh nei chom khan uva. Ka program teu a pat a pat a top chan gei a. Sopipa ngei u Pakai khonung chan gei a. Pakai lunglhaina sohdoh theina dingin jong na henga ka taovin ahi. Keiho jouse na khut thenga hung kilhan doh in, na panpina ngaicha in, Nazareth Jesu na min theng pana ka tao ahi. Amen. Mi genthei keima lenna ding chu. Ole, kipa um e u le nao, phat achaina chan gei, in juilut jiuvin, hilai muna hi hen lang, ja phat na chan a um ho jouse chunga jong, program committee thalhengin kipa thu kan sei e. Tunin, abeipa Pu Mangpao dinga pute hi hen lang, chuteng le chate dinga pute ho, galjang a kon hihen lang, chuteng le tunia nupate ho, Old Nabil a pat a hung ho jouse hijongleu, deichom in min phana le seidohna nakinei jou pon, hijongle nangho jouse chunga jong insung mite thalhengin, jana pumin kipa thu kahin seiyin, u le nao tamtah in jong kin ho jouse chai teng u jongle, tuni nikhoa hilai muna chate ho, ajite hon, keng neisa chate ho le insung mite ajite hovin, apu pau, kapu pau, aum talou, ama geldoh jingna ding le ama mina kisem ankong hi ahin bol u ahin, hijeh chun ibonchauva ineh soh kei ding uvin temna togomin, nangho chunga taona kahin neiyin, tuni kin thoipu, Pu Pastor, Gambih Pastor pu in kilom tah in phat eilahpi uvin, chule phat eivoppi u conductor pu chunga jong kipa thu kahin seiyin, tuni conductor pu chunga kipana insung miten vetsahna Pu Mangpau hetjingna dingin pon khat hin sanpi ding uvin kahin teme. Abana tuni Pastor pu in kin thempu eilahpi nau chunga kipa vetsahna Pu Mangpau minin insung miten pon khat kahin ho nom uve. Insung mite dinga taopehna khat inei masang uvin, Bible a hin mihem a thina aum jeh hin lunghemna um cheh cheh jongle thina kiti hi hinkho a dinga achaina, lunghem angahna ahin, akilhep ji jong umlou, athite adalhah insung miten alungmonna thei diuva thusei them, seidohna thuchang jong umlou ahin, amavang Pathen thu a kitilkhouva, Pathen thu a hatna kilah ho a dingin kinepna lungmonna aume ti hi Pathen thun imu uvin, insung mite adehset a dingin Bible chang mun khat kahin simdoh nomin, First Peter bung 5 chang 7 a hin, nalungkhamna jouseu ama chunga seplhauvin, ajeh chu aman, ati hi Pathen atina ahin, Pathen in nakhankho dingu agel nai, Pathen in athu phatthei eiboh peh u hen lang. Ipoh gih Pathen koma seilhah ding kiti hi athem tahtah um dingin katahsan pon, hijongle hiche ho lah a hi khat dinga kagel hi, tuni nikho hin insunga mipan phulou helouva eidalhah nau hi i accept theilou diu, inop lou diu ahin mi tamtah in. Ahinlah, kapauvin eidalha tan, kapuvin eidalha tan, kakinumuto talou diu ahi ti hi nopna inei teng uva ahile, hiche muna kona chu Pathen in kidang tah a lungmonna eipeh diu ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. John bung 14 chang 27 vetna hile, kalungmon kapeh nahiuve, kalungmon kadalhah peh nahiuve. Kapeh lungmon hi vannoi mite lungmonna tobang ahipoi, nalung u donsah hih uvin, ati. Pathen thangvah in um hen lang, ilungkham, ilungdon pettah uva isei thei pen u Pathen a kilhamon utin, ilungmon nau Pakai a aume tia ikitilkhou nau ahin, hiche kalval a bolthei jong inei pouvin, lungmonna neitu Pathen in lungmonna napeuvin tin insung mite a dingin tao ding kanomin, achate ho, chujongle insung mite ho, tuni a inneipa dinga aji adalhah insung mite ho sese Pathen janan amai langa hung dingdoh hitin, keiman nangho dinga taopehna kahin nei ding ahi. Insung mite ho aum khamkham mai langa hung ding dingin Pakai min kahin kouve. Insung mite ho langa hung dingdoh ute. Pathen in bolkhel aneipon. Eiho dingin hahsa lheh jongle insunga ilunghem ilungdon pettah uva, ama in phat ading tai tia adei a akilah ahitah jeh hin, Pathen thutep insunga lhung ahi jeh hin, athutep pellou Pathen in alungmonna jong insunga achate, ajite, insung mite chunga Pathen in ninglhingset in phattheina boh hen lang, keima taona in ning kate. Pakai lungset them Pathen, tuni nikho hin hiche insunga Pakai, kagel phah lou beh uvin kapu kapau, Mangkhopa uvin Pakai eidalhah uvin, adalhah aji, achate, apenkhompi, asopi, asanggam ho hi Pakai Pathen lunghema puldou a hinkho amang uvin, bolpeh thei imacha kaneipoi. Pakai nanga um lhamonna kahin thumpeh in, lungset tah in Pakai kidang tah in hiche insunga hin nalungmonna, nalhamonna hin koi tenge dingin napanpina ngaijin kahung taovin ahi. Mipa umlouna muna mipa hung pangin lang, sopi beina muna sopi nangma hung pangin lang, hing le kom kaholmona mun uva hing le koma nangma hung pang dingin nahema kahung taovin ahi. Tunin adalhah insung mite hon Pathen, tuni nikho hi athona kakilesah louva, kingailut be chehna, kikhoto be chehna, thilpha lama kalse bena kanei be choh cheh jing theina diuvin lungset tah in Pakai nangman phatthei neiboh peh in nahema kahung taovin ahi. Adalhah aji, Pakai kilhep ji hipontin, nangma in lungmonna pen lang, hin lhem bin lang, alhi hin theh pen lang, achate ho, amoute ho, atute ho, asopite ho jong hitichun lungmonna, nangman nathutep chu hin lhunsah dingin jong nahema kahung taovin ahi. Kataonau phatthei neiboh uvin, lhan lama kinte ho jong kitup tah nangman neicheidoh sah uvin, in mun chan geiya nachate a dinga kathumna kataonate ho chan geiya dinga Pakai phat kijen tah nangman neipeh jeh uvin namin kathangvah ahi. Pathen, tunung tuban tengle hiche in muna kona kapu kapauvin eidalhah nau muna hin Pakai, thilgin ahin, kichatna thei ahin, lam chom choma Satan Diabol natohna thei ho toh nangman chomkhat in lang, insung mite ho hi lungmong tah nangman hin koi dingin jong napanpina ngaijin kahung taovin ahi. Pakai, tuni in kasopipau ngailutna jal in tol atham khoh lheh jongle, ahung ho, ahung kalsong ho, la gamla la nai ahung kalsong sopite ho jouse jal in nangma kathangvah in ahi. A in dalhau insung atoh atham bante ho nangma in phatthei hin boh in lang, toh jou theina, tham jou theina, tahsa damna hatna pe dingin jong nangma khut a kahin lhan in ahi. Keng lam gari lam ahin, gamla la nai a kahung khom nauva hin, in lam kajotna diuva, lam lhung keiya nalungsetna toh Pakai, boina imacha umlou hila nangman neilhunpi diu ngaichan jong nahenga kahung taovin ahi. Chanute ho le ajite ho, insung mite hon Pakai, tunin mipa ngailutna jal a hung kalsong agim achol ho dingin ankong asem uve. Hiche ankongte phatthei hin boh in lang, twisa meisa la panla, tucha lhacha ho jong nangman phatthei boh in lang, kaneh kadon diu jong nangman neisuhtheng peh uvin, insung mite a dinga phattheina hi a, kingailut be chehna hi theina dingin, ka inkongte ho jong nangman phatthei neiboh peh dingin nahenga kahung taove ahi. Phat te ho pana achaina tah a nami lungsetna neilhunpi nau jal in kipa thu kasei uvin, loupina, choiatna, jabolna, tonsotna nanga hijing hen tin, ka Pakai u deitah Nazareth Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen.